Eterno te bendiga. Esta mañana, estamos en día profético, declarando un nuevo tiempo sobre nuestra nación, sobre nuestro barrio, sobre la Argentina. Declaramos que lo que viene va a ser mayor. Yo decreto que lo que viene va a ser mayor. Mayor es lo que viene, porque me lo merezco, porque soy un hijo que vive en justicia, que vive en rectitud. Viene la recompensa, vamos, decláralo.